Үтүө күнүнэн мин аатым Тартакынова Диана Дмитриевна. Билигин биһи үөрэнээччилэрбин кытары дьарык көрдөрүөхпүт. Атах дьарыгын хаҕылаатыбыт, илиибитин тобукпутугар уурдубут уонна улахан курук курдук эргиттибит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Маладьыастар. Билигин атахпытын иннин диэки уурдубут. Илиибитин тобукпутугар уурдубут. Уонна аллара түһэбит. Биир, икки, үс. Атахпытын уларыттыбыт. Биир, икки, үс. Маладьыастар, тыынарбытын умнубаппыт оҕолор. Билигин атахпытын иннигэр уурдубут. Атахпыт төбөтүгэр уонна эргитэбит. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бүттүбүт. Биир атахпытын. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бүттэ. Билигин кэннин диэкки олоробут, илиибитин иннигэр уунабыт, хаҕылаатыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Бүттүбүт, маладьыастар. Чохооннуун бииргэ дьарыктанын, сэниэ күүс ылынын. Көрсүөххэ диэри!